أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Суратул-Фатихьа дӀадолош Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам Далла бу-кх, Ӏаламаш кхаба а кхобуш, кхиа а деш, кхолла а кхоьллина, шен керахь долуш волу, долучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волуш волчу АллахӀ Далла хастам бу-кх. Ӏаламаш хӀун дара техьа аьлча, АллахӀ Дела воцург кхидӀа дерг шадерг Ӏаламаш бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна хьокъехь боху Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьо вахийтина ма вац хьуна оха, хӀай пайхамар, Ӏаламашха къинхетам беш бен вахийтина ма вац оха хьо. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, са чохь долуш, са чохь доцуш, аввалера эхаре кхаччалц болуш болуш массо а Ӏаламаха къинхетам беш вахийтина-кх вай пайхамар Дала, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха бусулба сагана тӀехь ду хаар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза берриг а Ӏаламан Дала къинхетам беш бахьана хӀоттийна. Цунах къинхетам массо а Ӏаламе, массо а са чохь долуш, са чохь доцуш долчу хӀумане, цунах бахьана хӀоттийна къинхетам дӀа а кхачош, оцу тайпана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Ӏаламашка къинхетам беш вайтина хилар. Цундела бусулба саг, иза сема хила везаш ву ша лелош болчу массо а балха тӀехь, ша беш болчу массо а балха тӀехь. Тахана вай дӀаяхьа хьаьжча, вайна хьан мел гуш берг Ӏалам бу иза. ТӀаккха оцу Ӏаламехь муха лела веза тӀаккха? Оцу Ӏаламехь муха лелча бакъахь ву тӀаккха? Далла гергахь а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гергахь а, бусулба динехь муха лелча бакъахь ву бусулба стаг? Эггара хьалха, тӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела хаза ву боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хаза хилар сипат ду Делан. Хаза хӀума дукха дезаш ву боху. ШолгӀа, Делан къинхетам бӀегӀачу метте, нихаш йолчу метте, ирчачу метте тӀе ца бурсу аьлла. Боьхачу меттехь гуллуш дерш шайтӀанаш ду аьлла, боьхачу меттехь гуллуш дерш жинаш ду аьлла, тӀаккха цунах хьабогӀуш берг цатам бу аьлла. Цундела, тӀаккха, масала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах Дала бахьана дина, шен къинхетам баржийна хӀара Ӏалам хилча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна умматах вай хилча, бусулба нахана тӀехь ду-кх тӀаккха хьурмат дар, шен гондахь мел долуш долчу хӀуманна, цӀанонан гӀиллакхаш лардар, арахь воьдучу хенахь цӀано ларъяр, тӀаккха нихаш ца яржар, новкъахь Ӏуьллуш йолу нихаш дӀаяхар, шен ницкъ кхочучу барамехь, тӀаккха шен Делах кхерар, шен Делан дуьхьа лелар бакъдар. ХӀунда элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман 70-ал сов га ду боху. 70-ал сов га ду ийман. Оцунах эггара кӀелхьардерг, оцунах эггара кӀелхьардерг новкъахь Ӏуьллуш йолу вон хӀума дӀаяккхар ду боху. Вон хьожаш хила иза, них хила иза, цатам бийр болуш хӀума хила иза, кхидерг хила иза. Цунах эггара лакхардерг Дела цхьаъ вар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъвар ду боху. ТӀаккха Ӏелам наха боху, тӀаккха нагахь санна хьо новкъа воьдуш, новкъа Ӏуьллуш цхьа хӀума елахь, и дӀайоккхучу заман чохь «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан дуьхьа дӀайоккху-кх ас хьо», аьлла, новкъара и хӀума дӀаеккхича, я цхьанхьа новкъара хӀума дӀайоккхучу метте, я цӀано ечу метте, я хьо балха ваханехь, иштта нийтина хьо араваьлча, эггара лакхара долу ийман, эггара лахара дерг шиъ цхьаьний хьагулдо ахь боху. Дерриш хьуна чохь гулло уьш боху маьӀна ду цунна. А царна юккъера дерг, а царна юккъехь дерг эхь хетар ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хилар. ТӀаккха тӀулг юккъахь и тӀулг лаца балийтина хилла йолуш йолу чӀагӀонан дакъа санна, ийман чӀагӀдеш дерг эхь ду аьлла. Эхь ца хилча, ийман хир доцуш. Цундела и берриг а болх цхьаьний чугулло уьш. ХӀунда чугулло уьш цхьаьний? ТӀаккха вайгахь ийман ца хилча, вайгахь эхь ца хилча, вайгахь Делах кхерар ца хилча, вай Делан дуьхьа лелар ца хилча, тӀаккха вайна гондахь долуш долу хӀума лардан, оцунна хьурмат дан ийман хир дац вайгахь. Цундела вайн дагдаийта дезаш дерг хӀун ду? ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Сигаланашкахь, латтанашкахь долуш долу дерриге а хӀума Далла тасбихь деш ду-кх. Вайн хьагуш йолуш йолу сеналлаш Далла тасбихь деш кхуьуш ю уьш. И хьагуш йолу, вайна хьа мел гуш йолуш йолу сенал: «سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله وبحمده» бохуш, Далла тасбихь деш хьалакхуьуш ю-кх уьш. ТӀаккха са чохь долуш, са чохь доцуш долуш долу дерриге а Далла тасбихь деш, сигаланашкахь, латтанашкахь долуш долу дерриг а Далла тасбихь деш ду хьуна бохуш хилча, тӀаккха ша лелачу меттехь сема хила везаш ву тӀаккха бусулба саг. Ша охьахаарца, ша хьалагӀаттарца, шена гондахь долуш долу лардарца, маьӀ-маьӀне нихаш охьа ца кхоссарца, новкъахь нихаш охьакхиссар мел бехке дина ду хьуна аьлча, шариӀат хьукам ду-кх, новкъахь нихаш охьатассар къа доккхох а ду, я маьждиг чу а яхьана, маьждиг чу нихаш охьайохкар доккхох а ду аьлча, маьждиг чу а яхьана нихаш охьайохкар кӀезгох къа ду аьлла-кх, новкъахь охьаюхкуш йолуш йолуш нихашел а. Новкъа, бусулба нахана новкъарло а еш, цатам а беш, тӀаккха цунах цатам а боккхуш, цунах зулам а доккхуш, цунах питана а доккхуш, новкъа охьаюхкуш йолуш йолу нихаш, уьш Далла гергахь къа доккхох долуш ду-кх, маьждиг чу а яхьана ахь охьаюхкучул. ХӀунда ду техьа аьлла, дагада тарло-кх вайна. Дера ду, маьждиг чу яхьана йолуш йолу нихаш, нихаш юйла а хиъна, цхьана наха дӀайоккхур ю, новкъахь йолуш йолу нихаш тӀеӀоттавелла волуш волу саг, цунах лазар дала тарло цунна, цунах тӀекхетта цхьа хӀума хила тарло цунна, я ког шершина охьакхета тарло иза, я кхидерг хила тарло цунна, муьлхха а долуш долу зулам хьадала тарлуш ду иза. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна даг чохь хилла болу къинхетам, цунна мел чӀогӀа цӀано езаш хилла, цо мел чӀогӀа хьурмат деш хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀееара цхьа эмкал, елха а йолуш, цунна муӀжизатех ду иза. Цунна муӀжизатех ду иза. Цунна тӀееара цхьа эмкал, елха а йолуш. Оха сан дас ма чӀогӀа хьийза йоккху ша, ма чӀогӀа мац йоккху ша, ма чӀогӀа ницкъ боккху шена. Оха сан дега алахьа ша ма хьийзе алий, ша ма мацъе алий, алахьа цуьнга аьлла, хьастаелира иза, йоьлхуш яра и эмкал. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна да хьа а кхайкхина, бехк баьккхира цо цуьнга: «Дала хьайна дола дӀахьаелла йолуш йолу хӀокху эмкална я ницкъ хӀунда би ахь? ХӀунда мацъе ахь яра? ХӀунда гӀелъе ахь яра? ХӀунда и ахь кхунна яра?» — аьлла хаьттира цо. Бехк баьккхира цо. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу тӀехуучу заман чохь хьайбан тӀе маьрша долуш тӀе ховшалаш, я хьайба маьрша юьтуш. ТӀаккха яра Ӏадитуьтучу хенахь яра маьрша йолуш Ӏадиталаш, яра мац ма елаш. Дуккха а шу шена тӀехиъна йолуш йолу хьайба ду шун, шен тӀехиъна волуш волчу оцу Делан дукхах Дела хьахош, Делах кхоьруш йолуш», — аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха дуккха а шу шена тӀехиъна йолуш йолу эмкал хийла иза, говр хийла иза, муьлхха а долуш долу хьайба ду-кх иза, тӀаккха тӀехаа йиш йолуш дерг. Шу тӀехиъна долуш долу и хьайба дукха ду шуна, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ша цунна тӀехиъна волуш волчу цунна Делан дукхах Дела хьахош. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀехиъна волуш долчу хьайбанца къинхетаме вара иза. Ша тӀехиъна волуш долчу хьайбанца къинхетаме вара иза. Олхазаршца къинхетаме вара иза. Са чохь долуш долу адамаш, уьш ма эти-вети а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къинхетам Дала Къуръан чохь къинхетаме ву аьлла шена цӀе а тиллина, къинхетам чӀогӀа болуш ву аьлла шена цӀе а тиллина, Дала боккха къинхетам шен даг чу биллина ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хазахета олхазар дийна волуш волу стаг», — аьлла цо. Хазахета олхазар дийна волуш волу стаг, цо и дуьйр ма дац кхана къематдийнахь, цуьнга и Дала хоттур долуш бен аьлла. ХӀунда дийр ахь иза? ХӀунда дийр ахь? ХӀунда? Дала цхьана пайдана хьакхоьллина ду иза. Далла тасбихь деш ду иза. Хазахета, цхьа а хьаоьцуш пайда а боцуш, тӀаккха хазахета олхазар дийна волуш волу саг и цо дуьйр ма дац, Дала кхана къематдийнахь цуьнга и хоттур долуш бен аьлла. Цундела новкъа воьдуш, новкъа вогӀуш, шена гондахьа долуш долу хӀума лардар, хьурмат дар, эхь хетар. ТӀаккха иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀиллакхаш ду-кх уьш, цуьнан некъ бу-кх иза, цуьнан умматах болуш болу нах, шена тӀехь хила хьакъ болуш болу некъ бу-кх иза. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша хӀун бахь, шу сов ца догӀуш Ӏан Ӏийр вац ша, ша шуна дӀаделла долуш долчу ниӀматехьа, шу сов ца догӀуш Ӏийр вац ша, шу сов дохур ду ша аьлчи а, Дала аьлларг бакъ доллушехь, хӀетте а чӀагӀонна, шозза тӀе чӀагӀдеш и маьӀна: «لأزيدنكم», шу сов ца догӀуш Ӏан Ӏийр ма вац ша, боху Дала. Аша шен хӀун бахь. ХӀун бар сенца ду? Маттаца «Алхьамдулиллах» аьлчахьана дӀадолуш дац. Маттаца «Алхьамдулиллах» алар, дагана хаар, ниӀмат дуй. Хьан дегӀан меженаш дика хила йолуш йолу Ӏамал яр. Иза ду Далла хӀун бар. ТӀаккха боху Дала: «ولئن كفرتم», бакъду аша ша диначу ниӀматан хӀун ца бахь, «إن عذابي لشديد», тӀаккха шун ниӀмат дӀадаьккхина дуьтур ма дац ша, Ӏазабаца лоцур ма ду ша, шен Ӏазаб чӀогӀа ма ду шуна, боху Дала. Цундела вай «Алхьамдулиллах» бохуш, Далла хастам беш, дагана вайн дина хила долуш долу ниӀматаш хаа а хууш, вайн гондахьа долуш долу хӀума хаздарца дакъа лоцуш, цуьнан хьурмат дарца дакъа лоцуш, тӀаккха массо а хӀума Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шех къинхетам беш хьабахкийтина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо вахийтина ма вац хьуна оха, Ӏаламаш къинхетам беш бен бохуш, и дош хилча, Ӏаламаш хьурмат дан дезаш хуьлу-кх вай тӀаккха, хӀунда Элча, Ӏалайхиссалам, и бахьана дина-кх Дала оцу Ӏаламех къинхетам беш. ТӀаккха тасбихь деш хилча, оцу тайпана даккхий хӀуманаш вайн гондахьа хьийзаш хилчи, хьекъал кӀезиг долуш, эхь доцуш, хьурмат доцуш вай хилахь, Делан Ӏазаб хиларна герга ду вайна. Веза хила волуш Дала ша реза волчу агӀор ийман лойла вайна, веза хила волуш Дала ша реза волчу агӀор ийман чохь совцар лойла вайна, тавфикъ лойла вайна, веза хила волуш Дала ийманехь, динехь, могушаллехь, хьанал ризкъехь совдохийла вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.